Iisus Angel tu
neka žiri, nešto svetlo svetli. A neka žiri, ode velo čini, a neka žiri, nešto svetlo svetli. Aleluja, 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 o Isus Mangelko. Aleluja, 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 o Isus Mangelko. Maja menkere, slavi daja edevre, prosvetota vole se. Živa Maja menkere, slavi daja edevre, prosvetota vole se. Ode velame posvetilja, čuže glasija diđa, vole se te čilama. Ode velame posvetilja, čuže glasija diđa, vole se te čilama. Pazde tumare vazda, tata ne teđilava, nese slava, časte da. Pazde tumare vazda, tata ne teđilava, nese slava, časte da. Ode velame posvetića, žuže glasija diđa, vole se te čilava. Ode velame posvetića, žuže glasija diđa, vole se te čilava. Svijeti nebeski svoj, God is an awesome God. u sili i snazi tko je moćan kao on. Our God is an awesome God. On ti daje vječni život ili oduzima dah, i bez njega ti bi bio samo pepeo i prah. Ponovo će doći, bolje povjeruj u to. Our God is an awesome God. Naš Bog, on je silan Bog i kralj, nad nebom i zemljom vječna je ljubav njegova. On je silan Bog, naš Bog, on je silan Bog i kralj, nad nebom i zemljom vječna.
into the darkness and created the light. Naš Bog, on je silan Bog. With judgment and warmth he poured out his mercy and grace he gave us at the cross. I hope that we have not too quickly forgotten that our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, love. Our God is an awesome God. Naš Bog, on je silan Bog i kralj. Nad nebom i zemljom vječna je ljubav njegova. On je silan Bog, naš Bog. On je silan Bog i kralj. Nad nebom i zemljom vječna je ljubav njegova. On je silan Bog, on je silan Bog. On je silan Bog. He's an awesome God. Može veći aplauz za naše tineđeri sad mahale, molim vas. Haleluja. Sve na slavu naše Gospodu Isusu Hristu. Nedavno je jedan veliki evangelizator rekao ovako: krst se sastoji od dve grede. Jedna je horizontalna, a jedna je vertikalna. Horizontalna greda je naš deo krsta. I to je simbol koji koristimo za minus. I ona predstavlja naš greh i naše neuspehe. Mi smo rođeni u grehu i ne možemo od toga da pobegnemo. No, nešto moćno se dogodilo pre 2000 godina. Izvan Jerusalema, na brdu koji se zove Golgota, Isus je prošao preko našeg minusa, od vrha do dna, i pretvorio ga je u plus. To je ono što krst jeste. Božja ljubav, Božji plus za nas i naše dobro. To je, dragi moji, srce evanđelja. Bog nudi kompletan preokret vašeg sadašnjeg stanja u nešto što je dobro. Minus je okrenuo na plus, negativno u pozitivno, mržnju u ljubav, zarobljenost u slobodu, strah u veru, tamu u svetlo, bolest u zdravlje, smrt u život, pakao u nebo, depresiju u radost. To je ono što se desilo pre mnogo godina na mesto koje se zove Golgota. I nastavljamo sa našim programom. Andrija Đelić iz Mahale reći će nam kako je Isus vaskrsnuo
i da sada boravi u ljudska srca svih onih koji su ga primili Gospodom i Spasiteljem. Naši tineđeri u ritmičke pokrete i poznate jevrejske pesme i melodije Havana Gila zahvalit će Gospodu što je radosna vest Evanđelja stigla iz Jerusalema. Naš najpoznatiji estradni umotnik Zvonko Demirović opevaće 3 pesme. Ede vlese me nikad naka bistra, u prevodu Bogu nikad neću zaboraviti. Zatim pesmu Gospode Isuse, kroz tebe sam spašen, kao i pesmu Slavi Nava Devla, Toa Nav, u prevodu Slavim Bože tvoje ime. Naši vredni omladinci kroz igru i pokrete pokazat će kako je Gospod kroz proroka Jezekiju oživio suve kosti. Estradni umetnik Bojan Šabanović sa svojim anđelskim glasom opevaće pesmu Isus je najveći car. I u nastavku Goran Kamberović pesmom poziva sve nas da otvorenim srcem dođemo pred Bogom u njegov hram. Uživajte u ovom bloku, molim vas. Codeți ceas roman, Shunjum pricioto Cristo, de vlasara jek čavo, a menđe ko Cristo mulo, otrito diveo Isus suštino, pa kranate divini majko bilo. Ka divini ero menđe ko vile, kaj busi gate ka vela da vadive. nazvalo. O Isus te novel me nakovapčito. O Isus večno živi, kola verujnena olenka spasini. O Isus večno živini, kola verujnena olenka spasini. Edele se nikad ne nakabizna, me in eterno calmerà. Oh, mani nelle rane cive, Isus vazdiđama daromule. Edele se nikad ne nakabizna, eterno camera. Oh, mani nelle rane cive, Isus vazdiđama daromule.
me njumle but nasvalo. O Isus te novel me nakuađito. O Isus večno živini, kola verujne nam olenka spasini. O Isus večno živini, kola verujne nam olenka spasini. Edem le se nikad me nakapi strah, me in eterno kamera. Maninele rane živte, o Isus vas dinžama taromule. Edem le se nikad me nakapi strah, eterno kamera. Maninele rane čite, Isus vas dinžama taromule. Radio Roma. Akıyaçlı Canen, Kaçıla Bazay. Mena džanđu, soj devel, bud grešinđu, saređane, a kanajnu spasile. Pijavaj svako dive ko kirkirava, salošni pe dok na džanđu etevle. Milosno bud devlajnja, otološno manuš, kirđan mašukar, tu devlajnja pokraj. Isuse, me i njum spasi me. Gospode, me i njum spasi me. Ma je to bilo tu pravđan, Sogiršinđu, oprostim žan, milosno bud devlajnjan. To drog devla, kad sledi nam, me to anap, kad sledi nam, tu devla bud me voli nam. Džanđu, soj devel, bud grešinđu, saređane, a kanajnu spasine. Pijavajne, svakodime, ko kirkirava, salošni pe dok na džanđu etevle. Milosno bud devlajnjan, otološno manuš, žan mašukar, tu devlajnjan pokraj. Isuse, me i njum spasi me, me i njum spasi me. Gospode, me i njum spasi me. To bilo tu pravđan,
sohiršinžu, oprostinđan, milostno bud devla injan. To drob devla, ka sledi nam, metona, ka sledi nam, bud me tu, devla voli nam, bud me tu, voli nam, bud me tu. Devla voli nas. Studio Roma. Ajmo se re! Bud grešno narodo, kijakaja povisi, slama tuke badeja tela, oroma sučana ti kanđeri. Bud grešno narodo, kijakaja povisi, slama tuke badeja tela, oroma sučana ti kanđeri. Slavinava devla, slavinava devla, slavinava devla, tolana, tuinjan devla, tuinjan najmaro, tuke me devla, kavava mobilo. Slavinava devla, slavinava devla, slavinava devla, tolana, tuinjan devla, tuinjan najmaro, tuke me devla, kavava mobilo. Paroker me keđum, me čija me dinđum, me čame me ženiđum, tut me devla slaviđu. Paroker me keđum, me čame me ženiđum, me čija me dinđum, tut me devla slaviđu. Slavinava devla, slavinava devla, slavinava devla, tolana, tuinjan devla, tuinjan najbaro, tuke me devla, prava mobilo. Slavinava devla, slavinava devla, slavinava devla, tolana, tuinjan devla, tuinjan najbaro, tuke me devla, prava mobilo. Hej! Ajmo! Vaze tu marema sa Rode tu men čivte devle Čila mena men car Ovdje vrka del našunavate ne Vaze tu marema sa Rode tu men čivte devle Čila mena men car sare Ovdje vrka del našunav tu men Još jač Bravo momci Slavinava devla, slavinava devla, slavinava devla, tolana, tuinjan devla, tuinjan najbaro, tuke me devla, pravama mobilo. Paroker me keđum, me čija me diđum, me čame me ženiđum, tut me devla slaviđum. Paroker me keđum, me čija me diđum, me čame me ženiđum, tut me devla slaviđum. Slavinava devla, slavinava devla, slavinava devla, tolana, tuinjan devla, tuinjan najbaro. Evo samo vas bujan. Slavinava devla, slavinava devla, slavinava devla, tolana, tuinjan devla, tuinjan najbaro. Ajmo jače! Slavinava devla, slavinava devla, slavinava devla, tolana, tuinjan devla, tuinjan najbaro, tuke me devla, pravama mobilo. Haleluja. Sve.
inđe odriđene Oda očo, od Duh Sveti amaro Od uvek postojite odriđene Oda dočo, od Duh Sveti amaro Baro, caro, amaro Isus baro, od caro, amaro Isus baro, od caro, amaro Isus Caro, amaro Isus baro, od caro, amaro Isus baro, od caro, amaro Isus Solo te ove I agole sirite kare Amare Grešna bile Aka naroda je ove Prisutno sole solo te ove I agole sirite kare Amare Grešna bile Baro, o caro Amaro Isus baro, o caro Amaro Isus baro, o caro, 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 amaro Isus Caro, amaro Isus baro, o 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 caro, amaro Isus Avavani kanđiri, pravde vileja me, odluči žute, sledi navedevle. Avavani kanđiri, pravde vileja me, odluči žute, sledi navedevle. Moli na vatu devla, oprosti moje, za svog mišiću do kuće nađađo. Moli na vatu devla, oprosti moje, za svog mišiću do kuće nađađo.
budeš novi ljube, a tuman prihvati džan. Nikada dama ne vla, me tuče na hrani strah. Bud grešno ljube, a tuman prihvati džan. Nikada dama ne vla, me tuče na hrani strah. Moli nama tu dela, oprostila je, za svog grešinđu, dok tuče na džanđu. Moli nama tu dela, oprostila je, za svog grešinđu, dok tuče na džanđu. Moli na vatu dela, oprostila je, za svog grešinđu, dok tuče na džanđu. Moli na vatu dela, oprostila je, za svog grešinđu, dok tuče na džanđu. Molim vas jedan veliki aplauz za sve učesnike naših programa. Dragi prijatelji, gosti, braći i sestre, ja verujem da ste uživali u našem programu koji smo pripremili za vas. Zahvalni smo Gospodu za sve ono što čini radi. Zahvalni smo Gospodu za ovo predivno vreme koje nas je služilo, za sunce i moglo i danas da nas greje. Sve ovo milost i blagoslov Gospodnje za nas. Puno se zahvaljujemo Dejanu Demiroviću i njegovoj porodici. Zahvalni smo za ovaj divan prostor. A također se zahvaljujemo i studiju Roma za sve ove kamere i snimanje što su pripratili cijeli naš program. Također zahvaljujemo celom Latinom bendu. Molim vas jedan veliki aplauz. I svim solistima što su ulepšali naš današnji program sa svojim pesmama i muzikom i verujem da smo uživali u tome. Neka ih Gospod blagosilja. Također mi smo zahvalni njima za njihovu pomoć oko ozvučenja i ove predivne bine koje smo mogli da imamo. Hvala puno, hvala za sve što ste učinili za nas. Neka vas Gospod blagosilja. Također zahvaljujemo i našem dragom prijatelju i bratu Zvonko Demiroviću, koji je danas bio sa nama i ostavio je sve svoje pozive za pevanje i hteo je da bude sa nama danas da proslavi ime našeg Gospoda. Također i Latino band imali su puno poziva da idu, oni su rekli ne, mi ostajemo da slavimo Boga i da veličamo njegovo ime. Zato zamolit ću vas sve vas da ustanemo još jednom i da zahvalimo Gospodu i da se molimo za Latino band i za brata Zvonka, da ih Gospod čuva blagosilje na putu kada putuju, kada idu i da bude sa njima. Nebeski Oče, hvala ti za tvoju milost, tvoju dobrotu i tvoju ljubav. Hvala ti da ti ne ostaješ dužan nikome. Gospode, kada neko tebi čini nešto srcem, ti duplo blagosiljaš. To jest desetostruko. Gospode, mi molimo i blagosiljamo Latino band. Blagosiljamo njihove porodice. Blagosiljamo njihove živote i njihova srca. Gospode, molim te, budi sa njima i blagoslovi ih na njihovim putevima. Budi sa njima, Bože, začuvaj i zaštiti gde god ide i šta god rade. Molim te, Gospode, blagoslovi ih. Također našeg brata Zvonka Demirovića, blagoslovi njegov život, blagoslovi njegovu porodicu. Ja te molim, Bože moj sveti,
Kao što si činio delo nad njegovom porodicom i čudo, molim te nastavi dalje. Zato što si ti Bog, Bog i blagosilja. Hvala ti da si bio sa nama, neka je tvoje ime uzvišeno i proslavljeno, a mi ti zahvaljujemo, Gospode, u ime Otca, Sina i Svetoga Duha. Amen. Hvala vam puno, neka vas Gospod blagosilja. Idite u miru i blagoslovu Gospodnjemu i uživajte u popodnevnom vremenu koje imate. Амангайте се беше някой исти начин сме започинджам и давате чора между ниво. Па дава питания и отговор, коя яко ще каже жена дава да не ни екстра удовери. Дали сме гай па некрите беше лади аджери, къс му най певаченте евен. Али вечинава се сариенто менте предложението ми на кавана, мангай само това концерт. Мангай анто бужави най-добре, али присутно се дорес се некои. Амен? Amen. Ko je kao Bog? Ko je kao Bog? Ko je kao Bog? Nema ni jednog. Ko je kao Bog? Tako moćan, silan. Ko je kao Bog? Nema mu ravnog. Ustani, proslavi ga. Ko je kao Bog? Nema ni jednog. Ko je kao Bog, tako moćan, silan. Ko je kao Bog, nema mu ravnog. Ustani, proslavi ga. Slavi ga, slavi ga. Naš Bog je dostojan slave, od kad zora osvane i dok mrak ne padne, slavit ćemo ime Božije. Ko je kao Bog, nema ni jednog. Ko je kao Bog, tako moćan, silan. Ko je kao Bog, nema mu ravnog. Ustani, proslavi ga. Ko je kao Bog, nema ni jednog. Ko je kao Bog, tako moćan, silan. Ko je kao Bog, nema mu ravnog. Ustani, proslavi ga. Slavi ga, slavi ga. Naš Bog je dostojan slave, od kad zora osvane i dok mrak ne padne, slavit ćemo ime Božije. Naš Bog je dostojan slave, od kad zora osvane i dok mrak ne padne, slavit ćemo ime Božije.